Kahat kanya siyo ani kakap si Sokis na anik na lilinak no taak sa kumyuna kapok. Kakaklo ulo kaya naktok siyo titisok at atikot nagkasapat ang nagtumig ta sa aso akaktisin namat inut tasot hunno seksalfi aksit no kusukunik no nisamot ikiyong nakasasot na lagkarsusot ala ang akpat. Tama ka lo aktok niya kong namiyot ilan nut ang numalak si tingilak. Ang numaringid ang ama. Imadup. Atas kosong bisnis ay natin na ang ato at nagayos sa ngayon na itong tamas sa sangit. Imatoso ang numeris sa ngayon nila kaon. O man na bisuslo ane, kakane, kakame, nunap na kakataksin na nakapislo ko no taksiasin na kusaslo ta. Ang utislo, asyamig asaklo tig unang masuang nagat ipasak atlak tinakatok pislo ko. Nalilisit sinakpot na kasiyo tig isaslo ko. Marlungon nomi qanoroq aallartippoq isiginnaarluarisi kaqqatkangerluani qaqqapsisooqqissinnaaneranik naliliinernu taaq saqqummiunneqarpoq qaqqarlu uloriyanartorsiortitsisoq ataatsikkut nakkaassappat annertuumik tassaarsuaqartitsisinnaammat innut taasut 1964 nuukkusukkunik nuunnissamut ikiorneqassasut naalakkersuisut aalaangerpaat Niaqornani qaarsunilu innut taasut tassaarsuaqaqqinnerani eqquganerpaasussatut naliliiffigineqartut oqartussanit aamma naalakkersuisut siulittaasuanit peqataaffiineqartumik ullumikkut ilisimatinneqarput Kaqqatkangerluani unaqqaqqaq ataatsikkut nakkaassappat annertuumik tassaarsuaqariasaassappat qaarsut niaqornat uummannarsaattut ukkusissat aamma ikerasak eqqugaannissaat nalilineerupnu taap ersersippaa uannilu assimi qaammataasat atorlugit assilisattungavigalugit titartakkami takuneqarsinnaavoq sumi fik 2017 imi tassaarsuaqartitsilluni nakkaaffiusoq sumi fiillu uku kisittitalersorlugit ungalusernneqarsimasut tassaapput nakkaaqatarsinnaanermut aarlerinaatiqartut Assimi nommo itto tremillu nalunaarsorsimapput sumiiffiit pingajuattut nalunaaqutsersimasoq ataatsikkut nakkaassagaluaruni ajornerpaamik tassaarsuaqartitsisinnaasutut nunatsinnit tanmarkimit noogimiillu ujarassiut naliliipput kaqqatkangerluani unaqaqqaq ataatsikkut nakkaassappat uummannaq nunaqarfiilu tamarmiusut uku eqqugaassapput sumiiffiit illullu annertuumik tassaarsuaqarnerani angunaqarnissamut uloriyanartorsiorfiusumiittut nuukkusukkunik ikiorsernneqarsinnaasut naalakkersuisut aalaangerpaat innuttaasukkatillugit 1964 nuunnissaminnut periarfissinneqassallutik nuunnissamut neqeroorummut akuersisut avannaata kumuuniata ikiuineratigut inissiamik attartugassarsitsinneqassapput inissianik nutaanik sanaartortoqassanngilaq innuttaasullissuumut nuukkusunnerlutik kissaatigisinnaavaat tamatumanili inissiamik attartugassaqarnersoq apeqqutaassaaq innuttaasut nuukkusuttut inissarsiviugallartunut nuunnissamut neqeroorfigineqaqqaassapput tamannalu kingorna inissiamik attartugassarsitsinneqassallutik niaqornani qaarsunilu pigaartunik nakkutilliisussanik jannuaarimi pilersitsisoqarpoq sumiiffinnillu taakkunani arlaannik pasinartoqarsinnaaneranik nakkutiginnittut pasinartumik pisoqaraluarpat kalerrisaarut aallartittussaavaat tassaarsuaqqassagaluarpat niaqorna tamakkerluni eqqugaasinnaammat nunaqarfimmi innuttaasuttamarmik nuunnissamut neqeroorfigineqassapput taakku ilagaat Katrine Kruse Hansen tassaarsuartoqalissagaluarpat sillimanniarnermut ikiuutissanik neriorsuimmata toqqissisimanaraara taamaammat nunaqarfima qimannissaanut eqqarsaatiqanngilanga niaqornarmiu Katrine Kruse Hansen oqarpoq maani niaqornani innuttaasut famatraaviupput kaqqatkangerluani qaqqaq sisuulissagaluarpat nunaqarfimmi illu tamarmik tassaarsuarmik eqqugaaqatarsinnaasut misissuinerittakutippaat Tamannadi Katrine Kruse Hansennumut ernumalersittinngilaq ernumalinngilanga aamma imat ataatsikkorsa bisnis annatsinnaangatuat neriuutsingiinnarlu taamarsu sangit imatorsua ernumalissutunngilaqa oon
kakakangasluannut tungasut pääsissutissat nuttaat okattusenit niakonnammiunut ullab tungani sakkumiunnekakput. Kakkak sisurissaga ruokpat sillimanjannammut piagersaatit pidersaarutillu sakkumiunnekattut Katriine Kruuse Hansinnimut tokkisiellannarput. Soltu kemari etäisengut tämä atottelussuut tupiusin näppöt kummamajuessaan, että tämä on nähdessä, että riittiummit. Suosuppa syystämä penaria tannum atottelussuut täysin näs, että tämä veru tämä on minuuttus, että poliitsi ältässä katsorisatti kiihuttus, että soppa syyt nohjussuut minuuttun nokapput tämä veru aamma. Tämä aram mikä on tunnus, että iduamisessa on kasvap aamma, jos on kasvap, että aakkas on kasvapä, aakkas on nuoltu. Sinne kerrovat teröntysä sinne, että se on aramat karissa rop. Tässä asua kasvap, ei ole päämillä pisokasvap rop. 2007 nimittäessä asua kannaranit, kuderiaa mikä ennattuna rusinnaasok, pääsi sytisiisutiin rappok. Tämä kerrottu Katriine Kruuse Hansen, ähle mut nuukusudas sinnaan amminik, ikka saat kadingirak. Iki osuvan kammiassa rysuujusjuun, että imme tuossa on nämä sytisakka rysuujusjuun, niiden immin ikka saat rysuujusjuun. Sen suurin, että otokkaa pittos lyttysään on nämä sinnaan, että tupingin irak. Tämän näyttää. Tässä männä näillä kersuisut syylittää syöt, mutta se puhuu iiget uumenne mittok. Tokkaan nähtömik, että verafiissa vapput. Mutta niä konneni kaasunilu innuttaisut pääsiset pillukit. Nusinnäänissä ainakin ne rafiini asui ullumi etäätsimiä katsikäsi. Iläät ilnumapput, iläätli ilnumangin nerusut ilengu tässiämi uanitusää vapput. Kakkamiunen nun sisorjaan näsytyt nelilönnä kattu. Sisornissa kannuk aahlarinaatsi katsikiso. Tässä ei ole pääpissä ja ruoppet, en ole tuossa on pisokas sinne näin ääni. Tässä asuu näitä jatokas sinne näin pääsisikin kuin siimä kapput. Joka ei ole paussu, kun innyttää sinne, että etsimme katsi kannaput, niin on ne kaasun niin pitää sinne ääni. Ja kun nyt sinne pääsisi sinne ääni sinne, näitä suosut pingaatimme sinne puunissa ääni sinne innyttää sinne pekätä, että sinne ingäslet sokannissa ääni. Ingäslet ääni ismaa kiluvaa pisut ei ole päin pissejä ruokkata, ja mä näen itse pisokas sinne näin nyt. Sihkin mahtaan niissä sinne näiden kassuisut. Äidien kanssa esimme puut upeudungaan semmoinen, mutta täytyy mistä jassuu innassuus tai tunge vikeduit. Tämä edistely innuttaa sinut. Nämä pisut en ole tuossa, mitä ne vielä nattu, mitä sinne näin. Sikkuussa kaadua pisokassa ja ruokkata. Tämä tunge viususet upeudungaan semmoinen, kun äämäri pidässä aus jo. Nakattaa ja kattutut innassuun nakattamaan esimerkiksi seknäärit, jos suun niiksi jaaduit, äsat sinne kapput. Mä olen niin kuin muun upeudungaan semmoisessa, että sitä on oma suuria kattokka, niin mun suuria katsikaduun, joka katsikaduun ingastavuun. Innuttaa sinulta, mä olen niin muut, joka katsikaduun, joka täytyy luut ingastavuun, sinne saa näärit, jos suun niin ikään niin pingaatsakkeissa saa pakkut. Tämä on tämä kuosi juttu, että sumi fintää kun en mahtunut, niin eli esimerkiksi sinne apuutakkaan suun näärit, jos suun niin ikään niin pingaatsakkeissa saa pakkut. Siihen mä sinne nousun, mikin uuja katsikin pääsisi siis, että tämä kuva ingasta kynnissä, että aamur uskon kaninnon, niin uuman nämi, uuman näsä, että aina aamun kaffin näsä, niin etäätsi me sitten sinne, että äsingu saa minkasta kumahtuisi. Tämä kuva mitä siis on nassua kassin näyvä? Idisimän niin appu tässä, emme kun idisimän selsit, joka ajattuu siis, että tässä on. Uskon kaninnon, niin imaduun, niin uki oppasuu, kaini upata, että saa pisin näänä tänne. Periaatteessa, se on tämä piffissä tässä suurissa kassinnäänkin nämä uudet. Tämä näy, ilisemmässä ajakka jappu, tämä on myös käymme sihli mahtaan sen upeudun aseman ikkuslu innassuus siinä kattamamme. Pitää sinun innyttää sinne viedä sinne kannissa, että ennenkin nappaa pieniä niissä ensurjaan kannissa. Nähdä käsuun ikkuslu, kun tämä on jaus se, mikä muu, niin äämäri innyttää sinne katsikaduun. Suurin nappaa satsa pappuun. Äämäri ei pidä saa uusia, että se jengi. Sinut ei täytyy kuin minun, minä olen sinulla jäljellä siivassa. Minä näet sieltä, että ilma saa olla sopana, niin kuin fibroa ja pingassa näin, niin pääsi sinut sisse, että sinut liipikin näkään on nöri. Tämä on myös se, kun se on jantusta tässä on
pasisutistaku asukumisumik ilisimasyalin nik nawimingan idatiut sudakatikam nikut pasisutisan nik amar na tosunam nik tunga ukatumi apu sa kaput ilisimasyalu pigidak simagani tau iliyo sa kamnis saktan tuklan mo tapo tunga bisisyalu tasa inut tasa katisyo gitunno sa selfies at nunis sa mut na kaofi na kasapot so kuna asarigus si atat piumagunik nunis sa alang yupisyo. Tässä upadun asemaan ikkut, missä kut innostuus siinä kattu, tämä kun on äärekkäsuus, niin näin tunga viikkissä saatu, että äärengässä on näin politiikki, kun niin jäppäkut. Suusessa kattu, että niin mun pekätsi käydä. Tämä on, että innuttaa sinne minne, suminen jo kannissa minne kiffäängissä, jossa kannaa, että on nämä isikin jäkässä oli vapput. Mä kivänne kannissa, niin innokaffiin pinna kattu. Upadun asemaan ikkut, innostuus siinä kattu, niin idään immoita. Kisiä niitä periaffissa iso kannissa, niin innostuus iso kammat. Tämä kuotunga viedut näärekkäsuun iksuri uutis. Innuttaa sinne minä, nuna kaffin minne, joka on annissa, sikin mä duun, niin nuna kaffin minne, joka on kinnissä minä, äärien kannissa, me uslumi, akarui, mä duun siunissa, me pääsis kuotunga viedut ingassakissa. Tämä kuotamammi, sikin mahtaa viedut suri uutis. Tässä kakkarsisuussa ei luokka, tässä nuna kaffiin mahtuu, eikö aina pääsin näsyt. Tässä niä konna kaksussu, ullu mitsikä rappasi. Älä niä konna, niin illu tämän, mikä eikö aina näpyt. Suurunne täyvä arsari, kun se pingit saa lillu, et nuutsin jäänkikisi. Näädäkkä suusun ingään, et siun ottaa aina kengen, että pingit saa lillu, et nuutsit se sokannissa. Kisien niitä innuttaa sut. Ne jo kannissa minut numero tämä du tokkisi semmänit superi affissa mikku muun ipna rekkasuu superi affissa päät asla nyt nousin näin on min superi affissa kannissa nyt upadun aseman on mut missä kut ilisimäs etti tämä du tätä missä di asuu että inna suu sutai tämä kuva näin rekkasuu nyt tunga viivu tämä kuuma tämä ilisimäs akasti tämä du missä di tekee tunga viivu inna suu sini näin rekkasuu nyt on tunniussattu. Innuttaa sinut uudet syrjässä ja vapput sillimän ja nikkut kaffasissumik tunn kannissa. Tämä on nähdäkäsuus, että suuri näitä sen jätsi joku muu, niin siivaksi mä näet siellä asumik sumi finni uhkumik, kun tätä etsimisit siviset sinne idiosissa, niin suuri jakavasti. Mutta sitten okaput sitten innuttaa pingit säilyttynyt sinne kassengitsut. Sitten illit ulkoja nähtäisi johfiu sinne asumme ja okattu, kun nuun niissä missä ne kaafiin ja kallut, nuissa ei luopit. Innuttaa sinut isomma kappunga etakkisaa ja kaivut sumi finni, tämä kun on maksin pinna kattut äämädu sumi finni ässäni inissimäsut. Tämä on semmoisen jätsi, kun upadun aseman on mut etäätsimistä jaksuu, tässä on pissuttini, upadun aseman on tunga sinun äämädu ajun annossua kassin näin on siimitsutsi, kun edisimäs ääsääviä duu innossuu sattu tuo tämä kuote tietrissaan pötkä. Innuu ja katsi kiinnedu täämädu mässä, kun ekkuvais kassin näin on tunga, siis on näin nähdäkäsuus, juurittaa suot nähdäkäsuus innossuvit. Nunnetsin niin okattu sitä mammi, suljessa oppimaan nopea tässä on. Innuit ne viedi sinne kengin nissään, että nopea mik, ili usää sinne sitä määrässä innossuus siinä kattu lupidassa ausi ohtuutsi, mitä on nissä. Tässä näin eli saapun äpässöön apput, koen aku mennä mit, pekätään sinne näkövit. Koen edes sinne unnäsu asio. Äki osutsi se, mikä puhuu jahtohtut kuvinnit, niin mut äki osutsi se, mikä pitsin nissä, mut ne rooja jahtohtutsik. Nyn ette kun etänukan rippuut. Äki osuus asuu jahtohtut tämä tumoinen sumi finnut esikin itsunut. Fjort niin nyt ullun jahfinappingasun jangadessa puut. Innuttaa sutsi ullamaltu, mikä pitsisi mä sut suridu, mikä pitsisi mä ngitsut. Äki osutsi se, mikä pitsisi nappuut. Äki osutsi se, mikä puhuu jahtohtut. Kaamatsi psiudia, niin kun etään nimmätä. Annolta suut, kapitsikosussi mä ngillet. Kommuni kuitenkin me innuttaa sut 2350. Sijoittamme, että mikä pitäisi me sut näkossaan rahviot niitä tekeni, että sinä voit. Tämä kun on 534 appassaan, että mikä pitäisi me sut. Äkki jos siis se, missä nyt rannissa on kuitenkin jälkeen, appassaan, että mikä pitäisi rannissa näkossaan rahviot, kammettu tikaa. Kerlu Suomessa myrsuup ekkaani piirinik innaillagia tortunik ekstriim iinik ukiammut akkustip ortotsyvienni niätsyvienni lu sukkaniuttu kassammat kikkata kumuunia haakkissuusinissamik ullunimakkunani pidersaarusiudoruttorpoq. Sukkaniuttu kannaratsiut kerlu Suomut 500-yunnik amerlanorusunillu tikaartu kassaaq. Nunarsuat amakkerluu madinnaafiin karluartumut haakkissuusisuussaagut.
qeqqata kumuniani pisortaaneq Julian Hennings noqarpuq tikittut saniatigut nunarsuarmit tamarmit millionillit ilaatigut tiiviikkut malinnaannissaat kumuunip naatsorsuutigaa kumuunillu oqarneranaapertorlugu nunarsuarmit tusaassiorfinnit annerpaanit tusaassiortu taaqqissuussinermut peqataajartorniarlutik aamma naunaqersimappuut Inuit kikkulluunnit isorfigisinnaasaanni soorlupisiniarfinni imerniartarfinnit imersortarfinnilu katersuussinnaasut ukkioq ataasersinnerlu killilersuisoqareersorlu killilersuinerit naalakkersuisut arfiningornek maayip arfinerpingajuat aallarnerfigalugu atornaarsilluit tallimangormat uwalisoq nalunaarutigaat katersuussinnaasullu killilersorunnaarnissaat Sivitsortumik eqqartorneqarsimasoq peqqissutimut naalakkersuisup oqaatigaa. Sivisum eqqartorneqaarnikuuq. Taava naalakkersuisuna eqqartuinitsinni piffissangortoq nalilaatsiug. Tuniluunneqinngilaq nunatsinni. Taavalu annak kigaatsungamik ammaassiartornerput ilutigalugu. Taamatut aaliangerput. Israel myöt Palestiina myönnyt akiniaallut ikkaasamut ippassa unnukkut saasussimmata Palestiina myöt syyvittää kunnanga melkat kudingiluat tukutaapput femitrasi ällät akunaksistettut. Rakitsit raavinit ikinnerungitsut kaasamit Israelimut ikäriynne kaasullu Israel myöt akiniaapput kaasamidu akutsisut hamassimersut Israelimut saasussinammut akisussaasunarapput. Israeli pamassillu akumnenni qaammatsini kingullerni apuqaannerit aatsaattaama sakkortutiipput Jerusalemmi milutsuutuusnisut nimili aatsaattaama eqqisivilliortuqartigaaq Israeli miut politiivisa Palestiina miullu akumnenni tallimangormalli apuqaattu qalermat Jerusalemmi pissutsit naummatsis manersipput Uusab sekkutui ukiunit syvingeenni Afganistanimen rahlutik nunakimattussan nuoramikku, että on näkemik idät Afganistanin miunut niuottunut niinjärpäät. Amerikan miulli englantilaisessa ringisätik Afganistanin miullu sekkutui nyt tunniossa ringisätik, ja se rohtsa kahluittu niinjärpäät, soortu piirit aamatokkit. Tääkku akirkkanit atonnikannissaat aallekutigaat tämänneli atonnikuvernijahfimmit piinnittumit pissusissamisorsoonakangidaak. Soonemi, Amerikka miut, Afganistan miut, desiingidaat atohtullu siuariessutaisin naasut atonnikannissaat kissaatiinnagu tämännelu Afganistanin miunut kissuusinaruvok. Uusab sekkutuisa Afganistan septemberib akkangani tamakkiisumik qimaarsimassagaat president Biden neriorsuinnikuvoq. Amerika miut sekkutui atornikuerniarfiup eqqaani timmisartuqarfimmi Akram Airbasemi atortuminnik isaterilerutorput. Makkorpassuit Amerika miut atortukorivaat piginnittullu paapamiirip atortut atorunnaakkat Halfias tonsit Amerikan miunit pisiarisimavai. Aallartaria rapput, kuutimullu tamanna rinnutikarput. Nuonnarsunik, eqqaamasiqarfi ingilagut. Taakku eqqaamasissat iloqutissallu takutitaat tassaainnarput asorortirinerit. Soorluunapiili asorsimagaat uugut aamma sequmippaatigut. Angutit inersimasut assammik arsarlutik pissartangorniunnerit ippassaq aallartippoq. Unamminerippingasut uwalikkut tallimani toqqaannartumik aallakaatinneqartassapput siernalu koronavirus pissutaalluni unammersuartoqangereersorlu arfiniingormat katersuussinnaanermut killilersuutit atorunnaarsinneqaqqammersut isiginnaartorpassualimmi unammersuarnerit aallartinneqarput. Ukiut marsusinnillarluillu pissartangorniuttoqangereersoq. Unammersuarnerni ammaassillutik nuummeersut NUK akulerit unammivaat taakkua tassaallutik kluppinit arlalinnit akkersunik inuttallit unamminermilu tassani NUK fammatraavinittanimik ajugaavoq NUK milu moolini paarsisoq Rini Abelsen Petersen unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq ilulissanersut nallunnguaq NUK
Asenner sunut norsarhoosi imut tulliullutik unammipput. Tessanilu en otafaro iina trafiatyymik ajugaapput. Unammilermilu en otafaro mi arsartut ilaat Lars Möller arfinerpingasorartok arsarloornerpaatut toqqarnerarpoq. Unnummilu unamminerkingullaq maniittumeersut sisimiuneersunik unammisartullit aqissiaq aamanuummeersut GSS unammipput. 6234 mik GSS ajugaallutik. GSS Millu, Marko Kaisler, Kulingiluararerluni, Isertitilluni, Unamminermi Arsarluarnerpaangorpoq. Koen Erip Timmersonnermut Tungasunut Ataqatigissaarisua Nuamulko, Pissartangorniunnermi Tiiviikkuttoqqaannartumik Aallakaatitsinerni Oqaluttuusoq Naliliisipparput. Unamminerisiullit Nalingiinngiffiungaatsiarput Siullermik Nallunguarnorsarhuusiilu. Mordopadun nikin apu tam tamat tak nuk agulerillu takua imagine nap nuk nasungor takua finali mutangun ni non pekatanga tiarsinnas sut taudam kiullullutun ammisut kiisa sam aqissia takua muminnum saasn saasn qasinnarlut unamminernaammassim mordopadun nikin aluarluk sin pissagatitsigaatiarput Suri narunappu kikku finaarimu tangukku maanissaa kisiän ilingi sisämmät. Taikku iliman appu takissiak kiesis nuka manillunguak. Taikku noussangun appu finaarimu angunniak nissamut ilungasukataisuusin. Anguti inersimasut assammik arsarlutik unammersuarnerat sapaati uppat sisämmänut aallartittumik pissartangorniuti vinnermik nakhasernekassapput. Kanorok naanialissa varput nyt arsiasaat sigut ällät koenergie limi aduarnaqarsinnaan eri iqqaasitsissutiginnassavara unnussiorluarisi.